Hai, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna vlog video-rangko mesoke ra·atgen, je anga da·o vlog video-ko ka·achim, na·simangna mesoke ra·atna gita sengamo. Ga·sujagenchim ong·oba, na·simang chakchike niangpachina na·simang sakantikon mol·molatenga. An·ching joljol video-ko nina. Re·angachimoba mikka jime. Ning chinga dal·e, dal·jachi dongengachim. Rama namja dakmaia. Ia dakaia nibo rama nok. Mikka waenga, mikka waani gimin chatta bini bini re·tokengjok. Ia chingni rama dakaia nibo ia. Dakaia chingni ramade nampaja. Mesokatenga, na·simang manderang nirochingaibomo. Ia rama namjaba bol bi·chokba ramao. Bachi wae sana? Gilja. Gilja. Na bachi wae ne? Gilja ninga nya gilja. Gilja ninga gilja. Tarakbue gakine. Ramarangon chi bang·a. Nuno bi·sarang re·angtokenga, sakka bini bini. Giljachi dongtokenga bi·sarang. Gilja nokonamo. Ia chingni gilja nokchim. Manderang donga, aro bisoapagen manderang. Ni sabo sokna? Mai bijak. Wah. Nama rak padang. An·tangan dongjenginde. Mande dongsajamo. Ia gilja nokona napta roge nikna onamo. Ia manderang dengsan ong·a ia. Mande dongsaja. Oh, ara. Na·song maini re·angtoka, bachi re·angtoka? Oh, re·na. Matchotjok. Matchotjok ma? Oh. Na·ara. An·ching ma, an·chingja na·songara? An·chinga. Na·songara film kal·na sikaiama? Sikaia. Na·songko sakgipinrang champenggiparang dongjama dode? Dongaia. All the best ne?